hluma awunakufa chopho nokwidla hluma kuhle tholendini elincane maceteni. Ibize liphuphuma ihholo yokufundela eYunivesithi iNelson Mandela ngabafundi kunye namajantliziyo bonke bengongelene ukuhlonipha ubomi bukaSteve Biko kwintetho ngobomi bakhe ngomhla awabhubha ngawo. Intetho yalo unyaka ibiphantsi komxholo othi amandla nobutshantliziyo kwinkululeko epheleleyo nobulungisa eMzantsi Afrika. Kusuku olwandulela isikhumbuzo sikaBiko, igunya bantu lezotshutshiso lesizwe libhengeze ukuba liza kuvula iingxoxo zophando malunga nokubhubha kweli tshantliziyo ngo-1977 nelali ngabanye babaseki be-Azapo. Unyana kaBiko uNkosinathi Biko uthi bayakwamkela ukuvulwa kophando kwakhona. Ubulungisa kaloku xa bayamene nomba wokuphulukana kobomi awusoze ubufumane ncam kuba kubomi soze ubuyise. Into ebelulekileyo ngoku inyaniso yokuba bamenze nawo Steve Biko kukulungisa indlela esidilishana nayo nomba wokuthathwa kobomi babantu. Kwi-constitution yethu zimbini izinto esiziqinisekisweyo, yile yokuba kuzawuprotekta isidima somntu nobomi bomntu. Ezo rights zezona zingaphaya kwezinye ngokubaluleka. Ndicinga ke xa kuhlukunyezwa abantu, kubulawa abantu eMzantsi Afrika, isingathi kufuneka kubuyelwe ekuqaleni senze umzekelo even ngeecases ezina-50-year-old uba siza kusukela apha eMzantsi Afrika xa uthatha ubomi bomntu. Eso sisiqinisekiso somgaqo-siseko. Umongameli we-Azapo uNelvis Qekema uthi eyona nto bayinqwenelayo bengulo mbutho kuba bazi ukuba ngubani obandakanyekayo ekubhubheni kukaBiko. It's now over 30 years, and that has happened within democracy, the democracy for which he bled and the democracy for which he died, the democracy that he created through his sacrifices. Yet that democracy let him down, and that democracy made it a point that there would be no justice for him. Remember that in 1996, Azapo approached the democratic government, and then it was Dala Omar, the Minister of Justice at that time, and for this matter, and then they rejected us. And in 1997, the TRC sat and they rejected the application of amnesty by the murderers of Steve Biko, because they did not speak the truth, and then their murdering of Biko was not politically motivated. And that TRC said Steve Biko's family is entitled to reparations. No justice and no reparations till today. And about a lot of those people who made Steve Biko have since died. And then only two have remained, and they are too old probably to face justice in that sense, and they are senile, and a lot of evidence may have been compromised by now. And again, what we think as Azapo is happening is that because this government is now seeing that it has failed the people, failed to deliver dismally so, it is now going back to the people and say there's a national dialogue. We have failed. They are agreeing, technically by so doing, and they're asking the people to advise them what to do. And we think even that act itself, it's a face-saving gesture or move, and then it is a sanitizing of their dented images. And we so think that even this reopening of this inquest, it is itself a sanitizing of their dented images. There will be no truth, no justice. In any event, we know the truth. We know who killed Steve Biko. We know the truth as black people in this country. The only thing we wanted is not so much the truth, but justice itself. And that justice will never happen. U-Advocate Gqirha Muzi Sikhakhane nobesisithethe esiphambili uthi akonelisekanga kuhlehliswa kwengxoxo zophando ngokubhubha kwale nkokheli. Uthi oku kubonakalisa ukungakhathalelwa kwabantu abamnyama. It simply displays lack of seriousness about black life. We know who killed Steve Biko. There's no doubt about it. It's postponing
a case that shouldn't happen, because we are afraid of dealing with whiteness and white killers, because I think our leaders have become one with those who killed Steve Biko and killed our people. Igunya bantu lothutshiso lesizwe namhlanje libhengeze ukuba ingxoxo malunga nokubhubha kaSteve Biko zihlehliselwe umhla we-12 kweyeNkanga. Kanti eli sebe likuphulo lokuba emva kweminyaka engama-48 kuvela inyani yokuba uSteve Biko wabulawa. Kwiindaba ze-MPK TV, ndingusisipho Mdiki, eNelson Mandela University, eGqeberha.